Pemirsa, proyek pembangunan jumbatan apung nang menghubungkan Siring Tendean wan Siring Kampung Ketupat melalui bawah Jumbatan Dewi nang wacananya menjadi jalan alternatif bagi pejalan batis, pengerjaannya mangkrak. Terlambatnya pembangunan jumbatan apung ini lantaran adanya dugaan nang menyebutkan bahwa pengerjaan proyek ini kada sesuai spesifikasinya. Proyek pembangunan jumbatan apung nang menghubungkan Siring Tendean wan Siring Kampung Ketupat melalui bawah Jumbatan Dewi nang wacananya menjadi jalan alternatif bagi pejalan batis, pengerjaannya mangkrak. Terlambatnya pembangunan jumbatan apung tersebut sudah berlangsung dalam sebulanan ini. Kepala Dinas PUPR Banjarmasin Suri Sudarmadia, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Senin 29 Agustus 2022 memadahkan, terlambatnya pembangunan jumbatan apung ini lantaran adanya dugaan nang menyebutkan bahwa pengerjaan proyek ini kada sesuai spesifikasinya, padahal pengerjaannya sudah sesuai dengan teknis wan sejalan dengan kontrak, yaitu hanya membayar haraga satuan nang telah terpasang sesuai desain wan spesifikasinya. Wayah disinggung kapan proyek pengerjaan jumbatan apung tersebut selesai, Suri Sudarmadia menegaskan pengerjaannya akan secepatnya diselesaikan sesuai dengan waktu nang telah ditargetkan. Jadi untuk saat ini untuk pembangunan tetap jalan atau seperti apa? Itu sih tetap berjalan, cuma memang ada perlambatan ya mengingat rekomendasi-rekomendasi yang akan harus kami jalankan gitu kan ya, dari sisi gitu. Karena kan sisi kan kita terikat dengan kontrak ya, terikat dengan kontrak dan waktu dan gitu. Ya karena memang tujuan akhirnya memang tetap untuk Kota Banjarmasin kan ya. Kira-kira perlambatan ini kenapa? Kami belum melihat apa, cuman memang itu biasa di tingkat pimpinan yang akan memutuskan. Cuman tugas kami memang untuk mengawal kegiatan ini bisa sesuai target. Bu, kabarnya ini untuk pembangunan ini ada yang bilang tidak sesuai speknya. Contoh misalkan ulinnya yang dianggarkan sekian, justru yang dibelikan ini. Itu gimana, Bu? Nah, itu kan terkait dengan teknis sudah ya, karena di dalam kontrak kan harga satuan. Nah, harga satuan itu kan kena yang terpasang yang kita bayar. Apa yang terpasang itu yang akan dihitung dan akan dibayar. Itu aja sih sebenarnya. Artinya target penyelesaian otomatis akan mundur dari sebelumnya lah. Harapan kami tidak. Harapan kami tidak. Jadi mungkin harapan semua masyarakat, kemarin juga sudah kami lakukan PKM, apa, konsultasi masyarakat dengan di apa, di Sungai Baru. Itu memang mereka sangat mengharapkan gitu ya, sangat mengharapkan. Apalagi itu juga bagian dari mengkoneksikan sebenarnya antar siring ya, koneksi antar siring di Bekantan dengan siring di Kampung Ketupat agar terkoneksi gitu loh. Untuk diketahui, Dinas PUPR Banjarmasin sempat mendapat panggilan DPRD Banjarmasin dalam rapat dengar pendapat nang mempertanyakan pengerjaan proyek jumbatan apung tersebut. Hingga akhirnya DPRD Banjarmasin meminta Dinas PUPR Banjarmasin menunda proyek senilai 4,5 miliar rupiah tersebut.